بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ЛадугӀуш ву хьуна. ЛадугӀуш ву хьуна, хаттар де ахь. ВаллахӀи, АллахӀан дуьхьа дукха ма веза суна хьо. Шен дуьхьа со везначу АллахӀан дукха везийла хьо. ХӀун де те ас? Я татуировкех лаьцна хӀун дуьйцу? Нагахь санна цхьамма татуировка йина хиллехь, цул тӀаьхьа нийса некъ бевзина, АллахӀан муьтӀахь хила а, пайхамаран суннатан тӀаьхьаваза а волавеллехь, хӀун дан деза те цо? Ахь хьайн кхетам боцчу хенахь татуировка йина хиллехь, юха тӀехь и хьарам юй хиънехь, и даккхийчу къинойх къа дуй хиънехь, пайхамаран хьадисан тӀедоьгӀна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀа неӀалт аьлла татуировка ечу а, и йойтуш йолчу а зудчунна аьлла долу, юха ахь тоба динчул тӀаьхьа и дӀаяккха хьуна гуттар а хала делахь, тӀаккха АллахӀа ницкъ ца кхочург цхьанне а син тӀедуьллуш дац хьуна. Нагахь хьайга дӀаяккхалахь, дӀаяккха и, ткъа ца яккхалахь, АллахӀа ницкъ ца кхочург цхьанне тӀе ца дуьллу. Тоба даро хьалха дина къинош дӀадой, дика хууш верг АллахӀ ву.